Hi everyone, today we are on Tallingam Beach on the west coast of Koh Samui for the sunset, and we came at the Itale bar restaurant, the Itale Samui, which is a perfect location to enjoy a nice sunset. And they change a lot now for the last few months here, and it's a really nice area. Look at that, it's actually all green. They put rice fields. It's really amazing. We are not in Chaweng or in Lamai anymore. I don't know if you can see over there the buffaloes. We are really in the countryside, the countryside area, sorry, of Koh Samui. And they made another attraction over there. We are going to have a look. So the sunset will be in around 1 hour. And so right here they make a huge monkey, guy. Look at that. Really nice attraction to visit in Samui. So you can see that, have a nice walk around and enjoy the sunset too. A lot of Thai people are coming here to make some photos because it's quite unusual area. So the restaurant is over there, and Thai foods are quite good here. The best thing about this place, guys, it's the happy hour for sunset. As you can have, for people who like beers, a big bottle of beer
for 89 baht or 99 baht, I'm not sure. Anyway, it's really a good price. Surrounded by green. It was a bit noisy because of the bamboo that you have to walk on it to get access to the rice field. There's a security guard at the entrance. There you go, Mission. สวัสดีครับ One iced coffee, please. ครับ So I really like this place as it's a perfect spot for sunset. So it's sunset time now. Will be much better really soon. Over there, the Five Islands, and right here, the Italy. I think it's the rice from the rice field. อ๋อค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ มาจากไหนนี่ครับ ค่ะ มาจากนี้ใช่ไหมครับ ค่ะ อ๋อ Yeah, it's the rice from ข้าว here. อย่างนี้ด้วยแต่ว่าเมื่อเช้าทำไปแล้วนี่เหลือติดเนี่ยค่ะข้าว ค แด รับ งข้าวไรซ์เบอร์รี่อันใหญ่ๆนี่ทำไปแล้วเหลือเศษ
เม็ดใหญ่ๆอยู่ตรงโน้นนะคะอะไรดูดิ ทำหมดใช้เวลานานใช่ไหม เอ่อ ไม่นาน อันนี้พอเราเก็บเสร็จแล้วก็ไปสีแป๊บเดียวค่ะ เนาะ อันนี้อันนี้จะ เป็นเล็กเนาะ อันนี้ไม่หุงแล้วนะคะ อันนี้ก็จะใช้แบบต้ม แต่ถ้าตัวอันนี้จริงๆนี่อยู่ตรงนี้สวัสดีค่ะ ไอ้ นี่จะออกมาเป็นเม็ดอย่างนี้แล้ว ข้าวไรซ์เบอร์รี่ อืม ใช่ค่ะ rice baby rice ก็ yeah but it's really small อัน ones นี้จะเป็นพิเศษอันนี้เอาไว้สำหรับทำข้าวแต่อันโน้นสำหรับต้มหรือว่าเอาไว้ไก่ให้อะไรได้อยู่ อ๋อโอเคครับขอบคุณครับ Yeah, so they are using the rice actually that they are making over there. Really nice. When the weather is cloudy, it's always amazing. Look at that, the colors in the clouds. Rain is on the way.